Spika wa mbunge nene, Doctor Moses Wetangula, nĩweeyumĩlya wandanĩ kũmũkwata mbau President William Ruto kũsumbĩka nthĩ ya Kenya kwa tamu wake wa kelĩ. Ayĩelesya ũndũ silikalĩ yake yĩthĩĩtwe ĩyĩaanĩa syĩndũ kwa wĩananu na mĩlati ya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Aineenea kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kanduyi, kauntinĩ ya Bungoma, kĩwanzanĩ kya Posta Grounds, ĩsesonĩ ya kwĩkĩa vinya aa mwaitũ, Wetangula nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩu kũmũkwata mbau President Ruto, ũla wamũkathĩĩa mũno kwa kũthayũũkya mĩlati ĩla ĩkwamĩte, vamwe na kũkĩlya mĩkalĩle na ũkwati wa nthĩ ya kaunti, kana wa nthĩ ya Kenya kauntinĩ 47. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Oino Papa wa Roma, Wetangula. Siasa sya two term nĩsyeekũmbĩla ĩlembetanĩ ya Western kavindanĩ kala ateti ala maũngamĩte mũlengonĩ wa broad based metha maivika kyathĩnĩ kya kũkwata mbau ikundi sya mwaitũ kwa kauntinĩ ya Bungoma. William Samoei Ruto, round mbili, sio? Ruto! Ruto! Atongoi aa matongoew'e nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩmakũlya ene nthĩ maendee kũkwata mbau ũtongoi wa President Ruto, maiweta ta ũthũkũmĩte mũno kuma alika kĩvĩlanĩ na ve na vata wa kũmũnenga mwanya wa kũthũkũma ĩngĩ ĩvindanĩ yavika nĩ kenda aminũkĩlye mĩlati ĩla ũtwaĩĩsye. Jambo la muhimu zaidi, ndugu zangu, siasa ya Kenya lazima tuilinde vizuri. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi haina nafasi katika nchi yetu. Lazima tuwe na heshima kwa Wakenya wote. Wale wakora ambao wanaongea ati sasa hata hii mchango tunachanga ni bure, waambie waende zao. Mtafanya hivyo? Wale wapinzani wetu ambao wanatembea hapa, nyinyi mnataka mjue ya kwamba sisi tulijua mahali tunatoka na tunajua mahali ambapo tunaenda. Sasa wale wanapiga mdomo, wanakosoa hii serikali yetu ya William Samoei Ruto, ambaye hawana maendeleo, hawana mapangilio, wanaona wivu wakishikana na baba wetu hapa, baba wa Roma na William Samoei Ruto na baba wa Raila, wakishikana wametuletea umoja Kenya hii, tuko na amani na tumepata maendeleo. Mũtetheesya wa President Farouk Kibet vamwe na atongoi angĩ nĩmavũthĩĩsye ũteti wa ũlei, maiweta ta ũendee na ũvuĩa kĩmena kya ũkavila vaa Kenya, na nĩmaĩlĩte ũsindwa nũndũ ũteti ũsu nĩ mũvĩte nĩ ĩvinda. Acha niwaulize swali. Nyinyi ni Wakenya ama wa kabila? Wale Wakenya ambayo, ule Mkenya suit kombo, yule akivaa nguo inaenda kombo, yule meno chafu. Nyinyi watu wa Bungoma, amehamia kule US, nasikia anauza mandazi. Nyinyi watu ya Bungoma mnamwambia abaki huko ama akuja hapa? Apeleke ukabila huko, apeleke huko kabisa. Nyinyi mnasema tuendelee na Ukenya. Wangapi wanaunga mkono Mheshimiwa Moses Wetangula mkono? Ule mkabila, ile wakati tulikuwa tunamuhitaji hapa Bungoma, yeye alisema watu wa Bungoma hawafai. Nyinyi mnatosha ama hamtoshi? Nyinyi mnatosha ama hamtoshi? Ile wakati tulikuwa tunatafuta mtu ya kuongoza KRA, yeye alisema watu wa hapa Western hawajatosha kushika pesa, hawajui kuhesabu pesa, na sisi tukamwambia watu wa Western ni Wakenya kama wengine, wanaweza kuongoza. Ule wa mitego na ule mkabila ako na tabia mbaya, mpaka amesambaza utabia mbaya ya ukabila mbovu mpaka kule Amerika. Ashindwe asishindwe? Kavindanĩ kau, amwe ma ateti aa nĩmamũsũngĩa mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna, maiweta ndeto ila ũkũneena nĩ syake mwene, na kwa oyu Raila na Ruto makwatene kũthũkũma mwene nthĩ. Kuna kengine kalikuja hapa na mdomo refu 2017. Mkakapima, kakapata kura 50. Kakakimbia kule Nairobi. Saa hii kanaongea maneno mingi, unafikiri kuna kitu yote anajua. Kumbe nyinyi mlishapima yeye, mkajua hii mtu roho yake ni mbaya, mdomo yake ni chafu, akili yake ni majimaji. Ati anatuambia wananchi hawataki barabara, ati hawataki hospitali, ati kazi ni kutoa Ruto peke yake. Huyo ni kiongozi kumbavu, si kumbavu? Na kuambia Sifuna kaa Nairobi, na yeye hatarudi kuwa senator tena. Kwa vile huyo ndiye alimpea na imeishia hapo. Huwezi pinga baba yako yule alikuweka hapo. Joseph Kithengi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Wetangula.